Ҫулсерен Шупашкар уявӗ умӗн хула аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынна чыслаҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкарӑн хисеплӗ гражданинӗ пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ертӳҫи Елена Бадаева пулчӗ. Вӑл ҫак ята тивӗҫнӗ хӗр пӗрремӗш ҫын. Ҫӗнтерӳҫе хула администрацийӗнче чысларӗҫ. Шупашкарӑн хисеплӗ гражданинӗ ята 1980-мӗш ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче ҫирӗплетнӗ. Ӑна тивӗҫнӗ пӗрремӗш хастар, Совет Союзӗн икӗ хут Геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт. Шупашкарӑн хисеплӗ ҫыннине ҫулсерен Хула кунӗ умӗн чыслаҫҫӗ. Чи тивӗҫлине суйлама халӑх сасӑлавӗ те пулӑшать. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫе виҫӗ ҫын хушшинче палӑртнӑ. Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн директорӗ Елена Бадаева, Чӑваш халӑх ҫыравҫи Анатолий Кипеч тата отдел Финстрой пӗрлешӳ директорӗ Александр Черкунов. Чи нумай сасӑ пухаканӗ Елена Игнатьевна. Вӑл Тӑвай районӗнчи Ҫӗнӗ Ишпуҫ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. 1964-мӗшӗнче ҫӑкӑр заводӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Пирӗн аттесем, аннесем питӗ ӗҫчен ҫынсем пулнӑ. Вӗсем пире пӗчӗкренех ӗҫлеме вӗрентнӗ. Ҫавӑнпа та, наверное, вӑл пирӗн уже шалта ларнӑ ӗнтӗ, ӗҫлемелле, ӗҫлемелле тесе йывӑрлӑхран хӑрамалла мар тенӗ. Ну, шкул пӗтерсен хулана килнӗ, хулана килнӗ хлебозавода ӗҫлеме кӗнӗ. Унта мана сразу мӗне каҫхи сменӑна кӑларчӗҫ. Пуҫарулӑхӗпе ӗҫченлӗхне кура 1993 ҫулта ӑна предприятин тӗп директорӗ пулма шаннӑ. Вӑл унччен тӑкаклӑ ӗҫленӗ пӗрлешӗве тупӑшлӑ тума пултарнӑ. Елена Бадаевӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хӑю тата ятарлӑ паллӑ ҫакса ячӗҫ, удостоверени пачӗҫ. Саламлама килнӗ хисеплӗ хӑнасем унӑн ӗҫне пысӑка хурса хакларӗҫ. Ҫӑкӑр заводӗнче паян уйӑхне виҫӗ хут шалу тӳлеҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулӗсенче те предприятире тӑрӑшакансене яланах ӗҫ укҫипе тивӗҫтерме майсем тупнӑ. Пирӗн специалистсем пулман вӗт, ҫавӑ питӗ, питӗ пысӑк нушта пулнӑ пирӗн. Специалистсем пулмасассӑн ырӑ ҫӑкӑр кӑлараймастӑн. Вӗсен ӗҫӗсене пӗлсе тӑрса ҫынсене кӑтартса тӑрас пулать. Вара только питӗ пахаллӑ ҫӑкӑр кӑларма пултаратпӑр. Елена Игнатьевна пысӑк предприяти ертӳҫи кӑна мар, меценат та. Пӗлтӗр заводра Сурский ҫӑкӑр пӗҫерме тытӑннӑ. Ӑна сутса тунӑ укҫана тыл ветеранӗсене халалласа Куславкка районӗнче лартнӑ мемориала ҫӗклес ҫӗре янӑ. Коронавирус алхаснӑ вӑхӑтра Шупашкарти клиника центрне ҫӑкӑр пӗремӗкпе тивӗҫтерсе тӑнӑ. Ҫавӑн пекех вӑл тӑтӑшах тыл тата вӑрҫӑ ветеранӗсене парнесем парать. Шупашкарти шкулсене тӗрлӗ хатӗрпе тивӗҫтерет, уявсем йӗркелеме пулӑшать. Ҫынсене ырӑ тӑвассишӗн ӗҫлетӗп, тет Елена Бадаева. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.